Bienvenidos a este majestuoso concierto. Hoy, las agrupaciones musicales de Quisqueya se unen para deleitarnos con hermosas notas musicales. Será una jornada inolvidable, llena de sentimientos y música celestial, con el título Amor de Madre, dedicado a todas las madres de nuestra congregación, en especial a ti, Mamá Rosinín. Quédate con nosotros hasta el final. Cada nota, cada expresión, cada cántico serán perlas preciosas preparadas para ti. Nimbos de amor y derroches de ternura, desde corazones puros hemos de disfrutar en este día. Acompáñanos. Acompáñanos. Thank you.
sé que hoy merezco tu amor por amor, madre querida, madre querida. Un hijo muy amado de su madre recibe una propuesta de trabajo fuera del país, una oportunidad que había esperado durante muchos años durante su preparación académica. Este siempre ha contado con el apoyo incondicional de su madre. Ese amor incondicional es el que le ha permitido lograr y alcanzar todas sus metas. Buenos días, mami. Buenos días, mi amor. Dios te bendiga mucho. ¿Cómo estás? Amén, muy bien. Qué bueno, me alegro mucho. ¿Y esa carta que está en la mesa? Ay, sí, esa carta te llegó ayer. ¡Wow! ¿Qué llegó ayer? Sí, mi hijo, llegó ayer. ¿Pero esa era la carta de trabajo que estaba esperando? Que sí, vamos a ver qué dice entonces. ¡Wow! ¡Me aceptaron en Boston! Oh, ¡qué bien! Gracias, Amita. ¿Tú ven, hijo? No nos podemos desesperar. Las cosas llegan cuando papá Dios cree que conviene. Así es, gracias a mí. ¡Wow! Mira, también está el ticket. Tengo que irme a hacer la maleta porque en tan solo 3 horas sale el avión. ¡Tan rápido, mi hijo! Sí. ¡Wow! Pues tiene que hacerlo rápido para que no vayas a cogerte el tiempo. Sí, déjame ir tan pronto para arreglar la maleta. Lita, cuídamelo, acorázamelo, que tú seas con él, líbralo de cualquier mar, de cualquier contaminación, sé tú piloteando su avión, tú sabes si esto le conviene. Así que, Mita, te pido por favor que lo cuide, lo acorace en todo, que tú seas con él en todo lo que haya de hacer. Mamá Rosinín, te lo pido, por favor. Tú sabes que es mi tesoro, yo quiero que tú me lo cuides, me lo bendiga y me lo proteja siempre. El amor de una madre trasciende hasta lo más profundo de Dios. Es un amor sincero, tierno, único y verdadero, capaz de darlo todo por aquellos que aman. Su madre era feliz viendo a su hijo cumpliendo uno de sus sueños. Ella es feliz viéndolo realizado. No te preocupes, mami. Tan pronto llegue a Boston, te llamaré y siempre nos mantendremos en contacto. Sí, mi amor, yo sé que sí. Te amo mucho. Mira, mi amor, cuídate. Y gracias. Te va a acorazar en todo lo que vas a hacer. Amén. Si supieras cuántas faltas me vas a hacer y cuánto te voy a extrañar, pero solo quiero que seas feliz y que todo te salga perfectamente bien. Sí, buenas. ¿Con quién tengo el gusto? Claro, me parece interesante. Claro que sí. Muchas gracias. Chofer, devuélvase a la casa, por favor. Mi hijo, ¿qué pasó? ¿Por qué estás aquí? Dime, ¿pasó algo? ¿Qué pasó? Cuando me dirigí hacia el aeropuerto, gracias a mí, recibí una llamada de una mejor propuesta de trabajo. ¡Wow! ¡Qué bien! Eso significa que te quedarás aquí. Sí, y así podrás verme lograr todos mis sueños. ¡Qué bien! ¡Qué bueno! Gracias a mí, te estaremos juntos siempre. Así es.
Reflexionando y mirando en nuestro interior, nos damos cuenta que las cosas más simples son aquellas que nos hacen felices. Un abrazo, una mirada, una sonrisa. Aquel joven logró sus sueños y alcanzó cada una de sus metas gracias a ese amor genuino que lo impulsaba a continuar y vencer todos los obstáculos. El mismo Espíritu Santo de Dios, reconociendo.
El amor de Dios, el amor de madre, es el más puro que existe en el universo. Dios nos regaló en este tiempo dos madres maravillosas, Juanita García Peraza y Rosinín Rodríguez. Nos han brindado su amor, guiándonos por el camino correcto. Nos han cuidado y, sobre todo, nos han entregado todo su amor. Por eso, en este día tan especial, queremos honrar la vida de estas madres maravillosas que han sido ícono en el desarrollo de esta gran obra. Nuestras agrupaciones ya están listas. Veamos. Gracias, Rosinín, por tus sabios consejos. Quiero decirte que te amo, madre Rosinín. Yo sé que me amas en la forma de mirarme, con tu dulce voz, en la forma de tu hablar. Eres tan dulce y celestial, eres la dueña de mi alma, eres tan amable, por eso te amo, madre espiritual. Eres tan dulce y celestial, eres la dueña de mi alma, eres tan amable, por eso te amo, madre espiritual. Eres quien me cuida y también Aaroncito. Eres mi vida y mi salvación. Madre Rosinín, tú eres mi ejemplo. Eres mi alegría y felicidad. Eres tan dulce y celestial, eres la dueña de mi alma, eres tan amable y por eso te amo, madre espiritual. Eres tan dulce y celestial, eres la dueña de mi alma, eres tan amable, por eso te amo, madre espiritual. Gracias, Aaroncito, por mamá Rosinín. Ella es nuestra vida y ejemplo a seguir. Gracias, Aaroncito, por mamá Rosinín. Ella es nuestra vida y ejemplo a seguir. Eres tan dulce y celestial, eres la dueña de mi alma, eres tan amable y por eso te amo, madre espiritual. Eres tan dulce y celestial, eres la dueña de mi alma, eso te amo, madre espiritual. Desciende Dios a Puerto Rico un día
y el Padre Celestial con faz risueña le dice a una mujer puertorriqueña a quien por vez primera él veía: jamás he visto tanta simpatía ni tanta castidad, mujer trigueña. La diosa eres del amor y dueña de un alcázar de perlas, la poesía. Y abrió su alma luminosa y santa, quien en un rayo de luz del cielo bajó a la tierra con su noble planta. Y habló el divino y santo: es mi alegría quedarme para siempre en este suelo, y en Puerto Rico Dios quedóse un día. Juanita García Peraza, nuestra fundadora, fue madre y profeta de Dios en nuestros tiempos. Durante sus 30 años de ministerio, este pueblo pudo ver sus luchas, sus noches de desvelo, sus sacrificios, su entrega incondicional por cada uno de los miles de hijos espirituales que Dios le dio. Bajo su guianza se sentaron las bases sólidas de esta obra preciosa. Hoy, Día de las Madres, reconocemos su vida esforzada al servicio de Dios y su pueblo. Tu memoria queda grabada en nosotros por lo eterno. Vida mía, te cantamos canción nueva en este día. David cantó, también danzó, cuando de ti él se embriagó, por donde nosotros bebimos de tu palabra que es el vino. Todos cantar, todos gozar, cantemos y cantemos como el rey David. Si estás triste, haces oración, si estás alegre, salmos cantarás. Cantemos y cantemos con el rey David. Si estás triste, haces oración. Si estás silencio, serás para Dios. Oh,
Este pueblo ha sido testigo de tu amor inconmensurable, tu valentía y tu entrega total. Todo lo has dejado para cuidar de todos nosotros. Vimos cómo alargaste la vida de nuestro amado Aarón por casi 20 años, cómo le cuidabas, cómo estabas pendiente de cada mínimo detalle de su salud. Y también el amor que tienes por cada uno de nosotros que formamos parte de este gran pueblo. Tu ciencia divina, tu sabiduría, tu inquebrantable dedicación día, tarde, noche y madrugada por este pueblo. No hay nadie que pueda igualarte. Naciste para esta misión. En este día queremos una vez más reconocer tu grandeza, Madre del Cielo, porque has cuidado con amor de todo este tu pueblo, el cual Nita te entregó por tu bondad y tus esfuerzos. Gracias infinitas, gracias mamá. El ambiente va sanando, es un perfume de acacia que llega a lo profundo y hace elevar. Eres voz melodiosa que toca las fibras del alma y la hace vibrar. Hace vibrar y con tus dulces palabras me embriagas, mamá, y con tus dulces palabras me embriagas, mamá. Eres fuente de amor inagotable, eres madre espiritual que cuidas con tanto Señor. Eres un ser especial con tu presencia, el universo haces brillar. Eres Rosigny, nuestra madre espiritual. Eres fuente de amor inagotable, eres madre espiritual que cuidas con tanto espero de los hijos que Dios te dio. Eres un ser especial con tu presencia, el universo haces brillar. Eres Rosigny, nuestra madre espiritual. Y hace elevar.
toca las fibras del alma y la hace vibrar, la hace vibrar. Y con tus dulces palabras te embriagas, mamá. Y con tus dulces palabras te embriagas, mamá. Eres fuente de amor inagotable, eres madre espiritual, que cuidas con tanto esmero de los hijos que Dios te dio. Eres un ser especial con tu presencia, el universo haces brillar. Eres Rosini, nuestra madre espiritual. Eres fuente de amor inagotable, eres madre espiritual, que cuidas con tanto esmero de los hijos que Dios te dio. Eres un ser especial con tu presencia, el universo haces brillar. Eres Rosini, nuestra madre dama que ha visto mi alma. Mamá, acaricias mi ser con todas tus frases de amor. Te entregada sin esperar, y tus versos tan dulces cubiertos de amor me llenan de vida. Te entregada sin esperar, tus versos tan dulces cubiertos de amor me llenan de vida. Te amo, mamá, por ser tan suave, tan dulce, tan tierna, tan especial. Te amo porque tú abrazas mi alma, por esto y mucho más. Te amo, mamá. Te amo, mamá, por ser tan suave, tan dulce, tan tierna, tan especial. Te amo porque tú abrazas mi alma, por esto y mucho más. Te amo, mamá. Más preciosa dama que ha visto mi alma. Mamá, acaricias mi ser con todas tus frases de amor. Te entregas, da sin esperar, tus versos tan dulces cubiertos de amor me llenan de vida. Tan dulces cubiertos de amor me llenan de vida. Te amo, mamá, por ser tan suave, tan dulce, tan tierna, tan especial. Te amo porque tú
abrazas mi alma. Por esto y mucho más, te amo, mamá. Te amo, mamá. Por ser tan suave, tan dulce, tan tierna, tan especial. Te amo porque tú abrazas mi alma. Por esto y mucho más. Bueno, Amaury, yo te voy a decir una cosa. Conciertos como estos son momentos que jamás se olvidan. Así mismo es, Jocelyn, tal cual dices. Estamos disfrutando de un concierto magistral, excelente, lleno de vibración positiva. Y estoy seguro que hay muchos hermanos que nos siguen desde diferentes lugares. Así que, por favor, pueden decirnos en la caja de comentarios desde dónde nos ven. Nosotros estamos desde aquí, desde la primera capital de América. ¡Santo Domingo! Así mismo es, chicos. Y yo, desde el primer Santiago de América. Y yo, desde San Juan de la Maguana, el granero del sur. ¿Y tú, desde dónde nos sigues? Queremos que reporte tu sintonía. ¿Qué te parece, Amaury, si seguimos disfrutando de este histórico y majestuoso concierto? ¡Continuemos! Oh,
Se van nuestras penas.
siempre a tiempo cuando te necesito. Estas bellas melodías que has escuchado hoy han sido preparadas con mucho amor para ti, mi hermano, y en especial para nuestra muy amada Madre Espiritual. Así mismo es, Paulina. Le damos las gracias a nuestra amada Madre Rosinín por darnos la oportunidad de presenciar tan hermosas melodías y a la vez las gracias a todos nuestros hermanos que han seguido las incidencias de este hermoso concierto. Desde Quisqueya te saludamos con amor. Mamá, eres un ángel de luz divina. Oír tu voz es alimento para el alma y el corazón. Sanas las heridas y el dolor. Transformación divina que nos eleva y vibramos en tu amor. Tu luz se ha impregnado en mi interior. Tu esencia ha iluminado mi corazón. Mi alma va a tu alma, transportada a tu dimensión de amor. Eres tú, ángel de luz, Rosinín, madre de amor. Con tu gracia en mi ser, lléname de tu virtud, que mis ojos puedan ver la grandeza de tu luz. Ángel mío, abre tus alas, quiero volar contigo. Tu rostro resplandece como el sol. Has descendido del cielo por amor. Tu energía sanadora equilibra todo el universo. La luz de tus palabras es transformación. Glorioso despertar es oír tu voz. Es un amor divino que cautiva el pueblo de Dios. Mamá, agradecido de ti, siempre estaré, porque en tu inmenso amor me has guardado y como tu hijo, tus cuidados me has brindado. Por eso, mi alma agradecida de ti siempre estará y anhelo con todo mi ser permanecer bajo tu amparo. Mamá, tu amor es transformación divina. Cada parte de mi ser vibra al sonido de tu voz. Cual fuente de agua cristalina recorre todo mi interior. Tu dulce y tierna voz va transformando con amor cada célula, cada fibra de mi corazón. Te amamos, Madre de amor. En una misma frecuencia vibramos, mamá, por tu amor. Unidos a ti, formamos uno, una sola nación. Hoy todo el universo contempla tu bondad. Tus hijos testificamos, tú eres un regalo de amor. Hoy, mamá, canta mi alma canciones y versos de amor, inspirados en tu belleza y en tu rostro celestial. Tus ojos cautivan mi alma, tu sonrisa alegra mi corazón. Hoy gozamos de tu santa presencia, que no es terrena, que es de Dios. Mamá, has sanado con amor cada parte de mi ser, y hoy puedo contemplar lo que no podía ver. He aprendido a amarme, a perdonar y amar a los demás, y que vivir en hermandad es vivir en libertad. Mamá, el amor de Dios lo veo en ti,
en toda su plenitud. En tu mirada, en tu sonrisa, en tus sabios consejos y tu santa palabra. Va calando en lo más profundo de nuestro interior. Te adueñas del corazón, hace fiesta con nuestras almas. Es mi deleite gozarme en tu amor, porque eres mi todo y para ti vivo, mi Dios. Mamá.
Yeah.